Arekkán hotá yá, ziín September or mazé zasé, UN or mazé, UN Assembly r mazé uggúa meeting óibo, meeting íba loi honó añára loi ítara ze maincé ze endilla gal mariyé marek goi, Molana Sadulla uite ite íre uggí de, íre uggí de manúic iínor zoban adde gal iín honódin no ainné re. Íre uggí de iínor maincór zoban guruf or mazé no aníba, híin añára loi honó taluk no goré, suiz loi taluk no goré, koumiyot loi taluk no goré, híinore dawot diyé hoódde híinor loi taluk no goré, híin kemor mazé keéngorí accíl, keéngorí soillíl, keéngorí gal maijjíl, híin añára hoi fari, híine hoddúr ham goríbo no goríbo, híin añára hoi fari. Ere aiyér de hodún Mog loi añára loi fúañti táa foribó, fálana dosana ikká tu ikká, híin, gal ekkadáre bisi bisi zasé, híin, híinor video ere no ainno, no funaiyó. Bas, UN or Assembly bout giyé goi híin meeting, 7 bosór, 8 bosór meeting giyé goi, yíattí aró meeting nái. E bosór ó to bosór fitti firi aite uggúa UN or mazé, Assembly r mazé meeting ó, ere añárar koumore Rohingyare kiyólla dawot diya forer. Dawot de honó hotá nái. Híin duniyar mazé uittá, duniyar mazé zainna, UN e ki gura butí óiye niki? Héra moto UN or mazé añára dawot der, fálana dawot der, kiyá uittá tuáñrare hoiyóm bálla hoóde, endilla hoóde, Rohingyar masala tuli dóribo, kissát tuli dórodde Rohingyar masala. Te híin añárattú fúna no forer, ó Assembly r mazé meeting óibo, meeting ói baade, ítara añára Rohingyar kessú zikir fikir goríbo, here veto solibo, hotá eddur ar nái. Kiyólla veto solibo hoómodde yían mui tuáñrare hás gorí hoi dákamor, veto endilla solibo, óto Sinar veto solibo, Rasiyar veto solibo, Amerikanor veto solibo, bodilla solibo. Kiyólla? Ere ekkán uribo de Palestinor masala, Rohingyar masala, etu amura uribo, uribo de yíanor mazé zasé Rohingyar masalar uore zasé, tuli liyo zasé, yían endilla, endilla óibo diya, hondilla hoi faro né? Rohingyare hók diya foribó, Rohingyare azadi diya foribó, Rohingyare meri diya foribó, Rohingyare genocide goijjé, fólana yián, zinis yián, héen hoi baade ere veto solibo né? Yá baade hoibó de ki, Israelor mabela uri aibó. Te Israelor mabela loi Borma to kessú gorí no faribó, Sinaye veto salaibo, hédduror mazé nizamor mazé zaibo ódo ódo. Buijjó né? Kiyólla Israelor uore zasé ICC r mazé kes goijjé, fáñi warrant goijjé, Israelore dóri no fare, fáñi warrant gorí dóitto no dóre Amerikane, to Sinaye sári, Rasiyaye sári, to Amerikane yían mazé UN Assembly r mazé Rohingyar masala tuli anódde óile Sinaye ade Rasiyaye veto maribo deri. Hoi faro né onora e zinis? Hé Rohingya ókkole zai de gak guaile, fak guaile ki óibo de, hé gak guaile, hídi uggúa inti báci giyé goi de kom. Hídi uggúa inti báci giyé goi de kom. Añí fálana giyé, dosana giyé, ikká giyé, añí Amerikanor mazé asé, añí Europe or mazé asé, añí video lamot, dosana lamot. Kissát lamot de, kissát kom óiye de tuáñra. Tuáñra dóuro ari. Tuáñrattú ki passport asé de né? Hé, UN Assembly r mazé tuáñra dawot de, tuáñra kissát kom óiye de né? Hé, gal no maijjó goi era aiyér de. Añárar montri gal mari din de no fari. Hé? Dec lon, fos banon, fosor tagor lon. Fosore sabut goron, añára ítarare sabut gorí de. Assembly r fálana dosana ikká UN or meeting, September or meeting, añára fálana dawot diye, dawot diye, tuáñra dol señçar natok amarattu no lager. Señçar zoban híin añárar montri no fúnaiye goi. Laurar zoban híin añárar montri no fúnaiye goi. Hálar butolar dóura ókkol. Kemot tagi tagi zasé ekkán diyan Inglis hotá hoi zasé fundu fuan kuala kuala guri daiyo goi. Hotá añí hotá Assembly r mazé aró dawot diye. Kissát hobi de Assembly r mazé tor hotá ki rosibo de? Hone loibo de? Ki hobi de tui Assembly t? Mui daicce, mui zasir kemot accílum. Zobinot añára niyoli daicce, añárar maijjé dóijje. Añárar hók mabela gán zasé tuáñra tuli dóro na héen hobi deri. Kissát hoibar asé de re? Hé? Here, Sinaye adde Rasiyaye Amerikan loi, Israelor mabela loi, Palestinor mabela loi, tela teli mari veto solibo de. Eddur ar kessú nái here. Honikkar hotá no fúniba, honikkar hotá no maniba. Ei UN or mazé ziba meeting óibo September or mazé, in Rohingyar mabela loi hono taluk uddá nái. Rohingyar mabela alok, suc alok, kec alok, beggín alok. In duniyar mazé uggúa bosóror mazé uggúa zasé mani, UN or Assembly r mazé uggúa meeting óde, e meeting or mazé zasé. Hár refugee ókkolor hotá tuli dóro de híyan uá. E híyan bana, hár refugee ókkolor hotá tuli de, insaf ókkol de de. Bosór fit firi aite uggúa, insaf de de. Endilla ari. Te añárattú kiyólla ham bade UN or mazé añárar koumore dawot diya forer, fot diya forer, aiyéde hoibo deri. Tuáñrare dawot diye, tuáñrar koumolla ki hoibar asé, tuáñra ere hoó héen hoibo deri. Hítara UN aiyéde añárare zai, tuáñrare hók loi diyum boi, añára tuáñrare mari loi diyum boi, tuáñrare dóri loi diyum boi, tuáñrare zobinot gólai diyum boi, héen hoibo de né? No. Hótor on montri veto ana de sa, bori. Gura Israelore duniyai kessú gorí no fare. Sinaye uddá kessú gorí no fare. Amerikane banaiyé de assembly, assembly in begi juta, híte ar hono action loito no der. Te tuáñr maa bola hoddúr? Min Aung Hlaing re añárar maa bola loi dóribo de íba honno, turu no de hotá in. Kintu tule biccác no goriba, mui tuáñrare mana gorim. Honikar hotá no funiba. Buijjó né? Honikar hotá no funiba. Añárattú lagettú Moge añárar loi lorai goron né, añára yó lorai goijjum. Moge añárar loi ziti faribo né, noóile añára ziti faijjum né, hotá eddúr. In bar Bangladecor kemor zinis uddú aní no fariba siyasot. UN or assembly r hotá zane do. Buijjó né? UN or assembly r hotá video tudiyo duñro din, ano din, in tuáñra fundu ókkol en koi mui, in fundu ókkol. Buijjó né? Tuáñrar bútore kessú nai de hétolla, tuáñra hoi no faro din. Tuáñrar bútore kessú nai. Video hín loi no duijjó. Hín añárar ham no, hín añárar zobin no, hín añárar hók no, hín añárar zati no. Hín daiye goi de kom. Zar fun ze mare mare goi UN assembly r maze. Noóile fuis fais falana, dosana, responsibility, hók, human right falana, indilla undilla hoibo deri. Yáni UN or maze bicar tuli dóribo deri. UN e tuáñre hók loi dim héng hoibo né ere? Tuáñralla lorai gorim héng hoibo né hono? Te September or maze meeting óibo UN or assembly r maze uggúa uggúa. Hókkol zati ókkole zai hono ocánti asé, háttik tenza goribar, híndilla tenza gori ate zate mane hotá hoibo goi, bicar dibo goi, hé zoruri. Ki asé de ar? Hé Rohingya nam tuli dórile montri Sine ader asé, bitu maribo, Min Aung Hlaing olla buli. Tor hotá maijjuwa. Israelor hotá alok goijjum, mesal dom de tuáñrare diya. Israelor hotá añára Falistinor alok gori felaiyum. Donald Trump hotá ki, maikar awaz maze añí Gazare alok gori felaiyum, dec banai felaiyum. Elan gori felaiyum. Tóile Gazar manúic niyoli zargoi. Tóile Gazar manúic niyoli giyói. Gazar manúic zeto niyoli zargoi, yián maze uggúa assembly maze, United Nation maze uggúa meeting óiye, gelde foruwa. Dhoóñr meeting. Meeting or maze Donald Trump e hoódde ki, añí Gaza Falistinore añí loi felaiyum, Israelor átor maze diyum. Yiánolla bút goró. Zeto bút goijjé, bútor maze ki goijjé, Amerikane Israele ziti no fare. Bana hoi uggúa bút faiyé, Falistine beci fai giyé bút. Toi yiánor maze ki ói giyói? Sinaiye hoódde ki, honódin ói no fare Israelor Gaza yián, Israelor adde Amerikanor. Yián honódin ói no fare buli bitu salaiyé. Hone Sinaiye bitu salaiyé. Te Sinaiye hoódde ki, United Nation or maze zodi, kanunor maze zodi bút no fade óile, Israele Amerikane bút no fade óile, yián zaga de Falistinor, Falistinor zaga ekko dare Israelore keéngori dibi tui? Yián luwa no zaibo buli Sinaiye bitu salai diyé. Kiyal goijjó, Sinaiye zeto bitu salai diyé, yiánore Amerikane sase bitu yiánore sunca goijjé, tara tara guña guña kop. Yiánore sunca goijjé, sunca gori ki goijjé, Amerikanor bitu loi zase mani Sinaiye maijjé, Sinar biture Amerikane wafas maijjé. Wafas mari bútor maze Falistin zitte. Ziti baade hé durot asé ehón. Kiyal goijjó. Hé durot tái baade Donald Trump amotto Afganistanor fil Kabul asé de yiánore zate añáre diya foribo. Zinis inore no dile hoó de añí folana tosana goijjó. Hér yó kengua solor Sinar loi. Oto ene tole dun zamilar bútore tuáñr Rohingyar mabala yián ho bosór aziya. Har hañsé uitte genocide elan gorí félaiye. ICC ttu ure ICC maze, ICC maze ure ICC maze foóñiccé. Tole UN Assembly maze yián noóle nam zikir goríbo deri, tuli dóribo deri. Here Rohingyare hók dibo de no, meriyo dibo de no, tore mari lorai goitte fari olla fous dibo diyo no, tore mari lodi hoibo diyo no. Tole fundu fuain hodún asé de, ei ruhom maze dai goi de, kemotte ade ei ruhom maze giyé goi de, fundu fuain hodún asé de, ene ki gorer? September maze ode class uggwá óibo, Rohingyar komolla hás gori, Rohingya komolla ode, heng hoiyar de howa. Iba hode Rohingya komolla ode, e Rohingya kom iballa buli hode har, añáre dawot diye, onorare hoilam falla, heng hoiyar de, ende Mogor ode milai loi, ikka ode falana, dosana ikka ikka. Alar butolar fundu okkol. Alar fundu okkol. Añárattú September 30 tarike meeting sána forer, assembly sána forer, kessú sána forer. Bas, itara meeting goribo, zikir goribo ne, itarattú mone ze mone heng hoi, zikka faisala gori ikka. Here bitu ikka de ikka mari, ekkore tozza fozza gori, ekkore hotom. Kella musolmanor dec cánti nai. Musolmanor dec uda munafik beggín. Beggín munafik. Buddhi bo añára Rohingya faiyum iri, o de Palestinor del. Te Palestinore hone ki gori fare? Beggín bitu soille diri. Bút dile, bút goille añára Rohingya faiyum héndire, ó añára Rohingyalla sabut goribo diri. Tui ki goribo? Sini ade Rasia grok gori golai dibo bitu. Grok gori golai dibo. Rasta ekkán maramari. Ar nai, rasta ekkán maramari. Buijjó né? Altu faltu falana, set biyaran, fet biyaran, labura biyaran, galok hotare mu dagai ehón diyor English hotá hoi, tuáñre dawot diye bóle assembly-r modde September-or modde zai fun diyo goi. Ei assembly-r modde zai. September-or modde zai fun diyo goi, fun diyo goi. Video lamaiya dere komore no hoiyo. Tuáñra September-or modde tuáñra ei UN-or assembly-r modde zai fun diyo goi, beggine tuáñra meeting goijjo goi. Taluk udda nai, Rohingyalla hono baza udda nai. Hín UN-or torofottí, duniyar torofottí, beggúnor decór torofottí, tura mura UN-e Rohingya zikir goille. Toi ere arekkán hotá hom, mari maiyan kiya? Toi arekkán hotá óilde ki hoibar né? Morga hotá muno. ARSA ye age Twitter-or dóil, Twitter-or mazé zasé endilla elan gorí hóbor battára official no niyala. Tóile ere buzó modde ki media asé. ARSA-r torofottí media banaiye, tara media asé, duwa media asé. Duwa media asé né? Lekáfora gorí ARSA-r hóbor battára tulé de. Ene duwa media, Facebook-ot tulé, Twitter-ot tulé, mogor undilla official ehón no. Ehón mediar uore óiye mamela. Ítara ekkuare official ehón bon gorí baade ARSA-r torofottí. Kiyólla tuáñrar sukun no dekó óibo de hétolla no zaniba de, tura mura buzí no fariba de hétolla homot dumuwa. Te ítara mui buzó modde ki tara media banaiye ehón. Te media hítara zasé e zinis ín tuluwa, zinis ín leké. Leké de ere ót faza de ki, ítara leká loi, foto wagera tula loi, video wagera tula loi, ARSA-r goronor bútoror hal halor loi adde buzí fare de ki, tarar punzain loi adde, ARSA-r media de, ARSA-r loi talukat asé de yián. Te ARSA-r torofottí zinis yián mediat loi adde sa sengori adde zane mani mediat tulodde zinis yián sugo dahá zar uwa. Toi ne, tóile ARSA-r torofottí media asé. Toi ne, yián aziya fúnilo, aziya zanilo tuáñra. Te ere group-or through mazé añára download gorí ainleyó onorare no hoiba. Toi media asé de hétolla, ete mediar mazé hodún manúic moijjé, hodún no more. Ar ítara ehón hé mediattí kúla hala tulor uwa. Hé ítarar mediattí kúla hala tulor. Noóile endilla request mazé endilla aiyé de ki, yián zasé ARSA-r torofottí tarare de. Tarare information de, ítara information fa. Ítara time e time e, second e second e information yián loi, time e time e, second e second e yián tuler. Agor nane no, agor nane Amiror hókum accíl, official account accíl, Twitter accíl, zinis ínore ítara báñgi félaiye. Zinis ínore báñgi félai ehón social media mazé niyoli aiccé. Mui tuáñrare yiáno zanai demor, mui aziya zanai demor de ín bout dinor. Mui aziya homor de. Hítara social media mazé age endilla no tulto. Hítarar torofottí tulile koum foriya de kessú hoi dito de, ya híndilla no. Ya ARSA-r torofottí híndilla luwai no tule, hín media mazé de tassa. Hín media dile, ítarattí media asé, ítara media dile, media ye hín tuli ane. Tóile hín duniyar mazé saibolla ítara ehón agagura. Beggíla zaner. Ítara system híba loi de.